Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan Alina at taga Ilocos Sur. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Nelson Matias, Geraldine Larocco, Cristel Telan, Jane Joaquin, Jasmine Rivera, Threes and Mom TV, Adela Cabrales, kastamot ni Mela Reyes, Chelaida Abad, ka-nature lover. Amin agagayam ko sa dinuman ti Ayanda from Gina Datol. Advance happy birthday ka ni Merly Ormeneta. Sagid family, especially dagiti kakabsat ko dita San Miguel Ramon Isabela from Rodalina, Sagid. Balaan kan Aquino family dita Kabatuan Isabela from Corazon, Balaan. Makablaawan pa iti Habon family, especially Tatay Poldo Habon iti Namatikan, Ilocos Sur. Kastamot ni Auntie Emmy Habon kan Marie Habon iti Bahrain from Leopoldo Habon Jr. Ni Irene Oliveros ti Tubao, La Union, Aris kan Tan family ti San Fernando, La Union, kastamot da Lolo Ago kan Lola Elma ti Bawang, La Union from Daryl Aris. Makablaawan pa iti Maburang kan Medina family di Talingo, Solana, Cagayan from Ronald Medina iti Saudi Arabia. Kakabsat ko dito'y Barcelona, isuda Mary Jane Lagundino kan Melvida Salodares. Happy birthday iti anak ko ani Gina Abalos Addatu kan Gareth Bong Abalos dito'y Barcelona. Anak ko ada Gretchen Miguel Genevieve Abalos, Gary kan Jeanette Abalos Angeles ti Cavite, kan Gail Ijay Denmark, kan Rowan Salodares
from Rosalinda Abalos. Advance happy birthday kani kaanakak ni Jenna Ebura ti Binalonan, Pangasinan from Leonora Bautista. Shout out kada Joel Kilon, MV Makulit TV, Lynn Tolosa ken Nalin Fernandez. Shout out pay kanila kay ko ani Michael Estacio, anak ko ada Jimson ken JV di Tanara East, San Manuel, Pangasinan from Christine Estacio iti Singapore. Apostol family ti Madela kan family Fernandez, kastamat ni ipag ko dito'y Hong Kong from Nalin Fernandez. Niinang ko Biana Rinyon kan anak ko, kakaanak kakasinsin ko iti Ilagan City Isabela from Revelina Rinyon. Makablaawan pa iti Sabiano kan Gante family, ni Mamak Susana nga OFW iti Saudi Arabia, ni Papak ani Ruben kan ading ko ani Desiree from Ronald Gante Sabiano. Pasyon family di Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasyon ti Kuwait. Shout out pa kada Shelly Daphne Revamonte, Roger Lacanlale, Dennis Tadaya, Lori Medriano, kastamot ni Mirno Cristobal kan Reynaldo Tuvera. Kastapay a shout out kani kuya ko, Jane Laiko, Salis Mix Vlog kan Beng Tabula. Makablaawan pa iti Andres kan Naeg family di Takasibo, Nueva Vizcaya from Samantha Naeg. Intay nga rudon ituloy abasaan ti surat ni Lina. Dear Manang Emmy, awagan naklatan itinagan Alina, taga Ilocos Surak Manang. May sa nga ina nga addaan iti dua nga anak. Naawi sakmet anang ipatulod iti padas ko, tapno makaibati iti inspirasyon kadagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploads yo iti YouTube channel yo. Katno bilang tamapili met ama ikan biag, kayat ko arugyan ti agsalaysay, idi nagkisay iti trabahador ti kumpanya a pagpapaayan ti asawak. Kat maysa nila kay ko kadagiti trabahador ana ikat Manang Emmy. Dasay ata si Mangpet kan lakay. Oh, apay akas ta tilangam asim Mangpet. Nakalidliday ka. Napasama kan ti pagbutbut nga Kalina. Inya nun suda itayin dagiti maikat iti kumpanya pagpapayak. Kat, asino ngay dagiti maikat? May sa kadagiti maikat. Anya? Daksang gasat ta sa anak amay sa kadagiti napiling agbati. Kastaunay aliday dagiti pada ka trabahador. Nangro na dagiti pamilyado akas kanyak. Ay, talaga akasta. Awan maaramid tayo Kasapulan mo't nga aramidan da itati kumpanyayo. Ado talaga tinaapektaran gapo iti napasamak a pandemya. Agyaman tayo laangan, tasaan nga amin at trabahador kat na ikat. Di pa'y kat nagadun a pamilya ta agbisin no kaskasano. Sa bagay matkit di masapol nga agbero ka kiti pagkakarak. Pudno nga dati intad ti kumpanya separation pay me. Ang umsan nga umdas day dya pagbiag tayo. Nang runa kat agad adal pa lang ti duwang anak ta. Di ka agdanag, makabiro kan tumutla ang ti sabali at trabaho. Ngam ita, bayam asyak pa ang ti maka mo iti amin. Adamat trabaho, saan ka di? Pudno, ngam dakalapukaw tayo ti panakaikat ko iti trabaho, Lina. Alangan mo't asikat ti mangbiag iti dayto a pamilya. Siyak ti lalaki, iso arumbang lang asyak ti makaam mo iti amin.
Pudno ka tingawa ng trabaho ni Papang? Anya tinapasamak? Ay, wen anak ko. Masapol nga aramidan ti kumpanya ti agkisay iti tao. Gapo iti napasama ka pandemya. Ado at talaga ang negosyo tinapektaran anak ko. Gapo iti pan nakalugid Kaasimat nga rod ni Papang no kasta. Isungmat lagayam amalmalday. Siyempre, malidayan na talaga ni Papangyo. Masapol nga agbirok manan iti sabali apanggadan na. Mamang, Iso ada kayo iti kabsat mo, igaw ti agadal. Di yu lalaukan iti linuloko ti panagadal yu. Tapno inton makaturpos kayo, nasaya at to ti agbalin abiyagyo. wen mamang, di kagdanag. Aramidan mi dayta ni manang ko. Tapno inton makaturpos kami, makatulong kami tumeten. Kat maikanda kayo iti nasaliwanwan na panagbiag. Agyam anak-anak ko. Saan da kami apanunutan ka ni Papangyo? Kabailan mi pay. Ti rumbeng kat sumaya at ti biyagyo. Agraman ti agbalinto a pamilyayo. Basta mamang, ikarimi. Ipaayan da kayo ito iti nasaliwanwan na panagbiag. Ading, naisimpam ka di amin ang agamit mo J-School? Wen manang, hindi pa rabi Tapno nakasaganan apaman na mapantag eskwela. Nasayaat mo to kasta. Tapno di pa iso nga si kason ni mamang. Ama no malado iti office da no iso pa iti mga ramid kadagita. Wen manang, di kagdanag. Siya kung ti makamamang sagana katag iti masapsapol ko iti eskwelaan. O sige, agar mo sarta nga ron dun. Agidan ton amangan da papangkin mamang inton madamdama. Tapno makapantamot na iti pagadalan. O sige nga rod manang, mangantan, tapno santa amaladaw iti pagadalan. Siyempre ka ni di pagadalan dagiti anak ta. Naimbaglangan at nasingpat ka nanakam dagiti anak ta. Wen lakay, saan da pas asikaso. Kabailan dati agsagana asumrek iti pagadalan. Isong araw niya ikagumaktag sapol iti sabala panggadan. Oran niya ditan, basta nadalos, kan legal na trabaho. Diyak kaya dumtong to te aldaw, akapilitan niya agsardang dagiti anak ta iti panagadal da. Nante, Nangato ta arapaap ko para kadagiti anak ta. Isong aramidak ti amin, tapno makasapolak manan iti sabala trabaho. Amamot adyak nakalpas iti kolehiyo akaskan ka. Iso adya ko nagpili pa iti sumerka ka trabaho. dayta ti dayawak kan kanante. Saan ka napili iti trabaho? Rumwarakin doon madamdama. Mapanak agsapol iti trabaho. Barang makasapol ak adagos. Kat makapagtrabaho ak matlangan, Lina. Gapo iti napasaran tayo a pandemya, kapilitan ang nagkisay iti trabahador ti kumpanya a pagpapaayan ti asawak manang Emmy. Napalalo aliday nila kayko iti daydi agundaway. Nupay kasta, ingkagumaan na tinagsapol iti sabali a panggadan. Gapo tadi na kayat asyak amin ti mangibaklay iti responsibilidad na kas padre de pamilya. May saak nga empleyado ti maysa nga ahensya ti gobyerno manang. Iso adakkel at tulong matimatmat gadak
para iti pagkasapulan ti pamilyami. Lakay, nagatang ko amin na nakasapulan diti balay. Naggrocery ak ngaminan, iso medyo naladawak ang nagawid. Agyaman akbakad. Pasensya ka pa lang ha. Ay hiwan gayam. Aday bagbaga ni pare roman na trabaho. Mapanmi kitaan ninton bigat. Kadoan nak kano. Dinasaya at lakay, tapno di ka maikon diti balay. Kadsapay ko mata makasarag kamutan iti trabaho. Sapay ko mga rod. Nanganan dagi jobing at dadan iti silid ng agar-arami diti homework. Kasta ka di. Wen, isong agpalas kamutan. Isagana kung di makantap ng mga pangrabi itamutan. Amo ka na banog kay ti trabaho mga agmalmalam. Siyak tun ti mangisagana iti makan. Agpalusak labiit. Siya kon Lina. Alakit din. Ingka agpalasan tay dasar kumatan ti makan. Nalpasyo ka din dagiti assignments yo. Wan mamang. Si Kangay Tonton. Nalpas kun mamang. Tinulungan nak ni Manang. Apaman analpas na tararamiden na. Nasaya at nga rudno kasta anak ko. Agina na kayo mutan mamang. Siya kunti makamo ka ni Tonton. Maturog kami tumutan inton madamdama. Wan nga rod mamang. Sigurado na bannog kayo iti work you. Okay aklaang anak ko. Makitkita kayo laeng na ikatan amin abannog kong agmalmalam. Nang runa kat adapay ni Papangyo dito'y balay. Agbirbirok ka iti trabaho ni Papang, mamang? Wan anak, ada ka no mapandakitaan at trabaho inton bigat. Barang makasarek mo ni Papangyo. Sapay ko mga ruda, mamang. Kaasimot ni Papang. Kanayin amalmalday manipod na awanan iti trabaho. Wan nga rod mamang. Amuyo mamang, madmadlaw mi dayta. No kas di amadanon mi dito balay ni Papang, no agka po kami iti pagadalan. Makitkita mi ti kinaliday na. Maikawala ang naawan trabaho ni Papangyo anak ko, iso akas jay. San abale, bareng makasarot tumutan. Ikararag tayo iti Diyos dayta anak ko. Dayta laengen ti mabalin a maitulong tayo ken ni Papangyo. Lina, nakastrek akong iti trabaho. At ang trabaho. Ha? Talaga? Oh, agyaman na kiti Diyos. Dinangag na batlaan ang dagiti kararag tayo. Rekomendar nak ni Komparek, iso anaawat akadagos. Naimaglaan na ta good record ni Komparek iti nagtrabaho ijay. Ay. Oh, apay akala at anagliday ka. Itay laeng, kasta unay aragsak mo. Apay, nante. Ang ano di mo magustuhan tinastrek ko at trabaho, Lina. Kasta amot ang dagit anak ta. Apay, anya ay at trabaho dayta. Agbali na ka janitor iti may sa pagadalan. Kat, anya ko matijak magustuhan iti dayta. Amangan nga minuibain mo ang may sala nga janitor ta asawam. Idinto ta si kagat agtrab-trabaho ka iti opisina. Anya ko matikabain ko. Nadalos at trabaho day talakay. Ang kabailam nga ta. Day ta ti saludsud ko. Ang mga numarigatan kamot iti agbalin at trabaho mo. Saan, Lina? Ado kami mo't iti janitor. Kan ti may saan na ngayatak iti day trabaho. Librin to ti panagadal dagiti anak ta. Isa jakon pinanunot pa iti klase ti trabaho. Tati napatag. Makaadal iti libre dagiti anak ta. Dakkel tulong kada tayo dahita bakit? Kastamo to nito nagkolehiyo da.
At dantulat ta maitulong ti pagadala na pagtrabahuak. Dayta tinapatag kanyak Lina. Ti makaadal dagiti ubing. Ay na, nagsaya atan ngay daytanante. Talaga adakkel atulong daytan kada tayo. Kasi tinakunakon, pampanunutak dagiti ubing. Sandak nga tangay bain ni Amada. No maamuan dagiti kagayim da amay salang a janitor ti Amada. Nante, pinadakkel ta na saya at nga ubing dagiti anak ta. Di makkel da na singpet ken natulnog nga anak. Amok adida kanto ibain a pulos. Anak ko, adda ibaga ni papangyo kada kayo. Anya day di mamang? Wan nga pa'y sumamang. Papang, anya ti bagayo? Anak ko, nakastrek ako ni ti trabaho. Ha? Agpa'y papang? Wen, anak. Ang sandak nga tanga ibain nga amayo. No, maamuan yun na anya tagbalin na trabaho. Anya ti trabaho, papang? Janitor iti may sa apagadalan. Kat libre ton ti tuition nyo na umakar kayo iti pagadalan na pagtrabahwak. Dayta kat no, kayat yo ti agadal iti pagadalan na pagpayak. Kat no saan nyo nga ibain a janitor lagayam iti tayo pagadalan ti amayo. Nante, Talaga, papang? Umakar kami iti pagadalan a pagtrabahuam to? Kayat ko dayta papang, tapno kanayon ka makita nga oread dakit ti pagadalan. No kasta, saan nyo nga ibain na may salang a janitor ti amayo? Oy, sana pulos, papang. Proud kami pa'y ket di ata nagagat ni papang mi. oh, anya ti makunam nante. Agiaman anak ko. Kanagiaman akmot ken kalina, bakit? Tadyak pulos na rik na nga ibaindak, nga ore kastoy lang ti kababalin ko. Ipatpatag kayo unay a pamilyak. Nakasarek nga rod kas may sa janitor ti asawak, iti may sa apagadalan manang Emmy. Tikang runaan anangayatan na nga uray janitor laang ti trabaho na, kat ti panakalibreng to ti tuition dagiti anak mi. Dinan pinanunot ti mabalin asawan ti sabali a tao maipapan iti trabaho na. Tinapatag kat makaadal dagiti anak mi, asaan kami unay amarigatan amang isakad, gapo iti panagtrabaho na kas janitor, iti pagadalan nga immakaran metten dagiti anak mi. Naglabas pay dagiti aldaw, agingga adimtengan ti panagturpos ti inauna nga anak mi iti kolehyo. Congratulations, anak. Nakaturpos ka niti kursum a nursing. Naragsa ka pa nagturpos mo, anak ko. Congrats, manang. Agyaman na kada kayo. Nangruna kada kayo, papang. No saan aga po iti panagsakripisyo yo iti trabaho as sinaragyo. Saan ko maanapasamak amin dagitoy. Anak ko. Amok nga ado ti manglalais kada kayo iti liklikodan nyo.
Ngam saan nyo nga ingkan ka no amin dagijay. Tapno maipayan da kami laang itinarimat ang masakbayan ka ni ading ko. Kat da kayo mat mamang, agyaman ak itinalaos apan nang ipatag mo iti pamilya tayo. Ti panang suportam ka ni papang kadagiti amin aganwat na iti biyag. Di mo panunutan dagijay, anak ko. Obligasyon mi anaganak ti mangipaay itinarimat a masakbayan nyo nga anak mi. Kat agyaman kami ka di papangyo, tanagbalin kayo anasingpet nga anak. Di na kami pulos inikan iti sakit ti ulo, kabayatan ti panagdakkelyo. Gapot ay patpatagda kayo adadakkel mi, mamang. Kat itata nagtorpusan ni manang, ken umadani mo di pa nagtorpus ko. Ikarimi asubadan mi ti amin arigat ken sakripisyo yo adadakkel mi. Ikarimi dayta, mamang. Papang. Manang, anya ti plano mi tata nakaturpos kan? Ag-review akon para iti board exam ading ko. Kat no mapagasatan ta makapasaak, kayat ko ti agtrabaho nga umuna di ti pagilian tayo. Ngam, kayat ko ti agabroad to. Ha? Panawan na kami, manang? Amok mat adi mo to baybay anda mamangken papang. Iso ano talgad to tiriknak nga umadayo. Kayat kayo ngamin nga ipaayan itinanam ay abiyag. Agyaman kami, manang. Sapay ko ma, tamatunoy mo ti amin ni arapahap mo iti biyag. Da kayo ti inspirasyon ko ading ko. Nang runa ni papang. Talaga amay sa apagwadan nga ama. Kat deserve da ka ni mamang amin anam ay ama ipaitan to kadakwada ading. Iso asika, igaad mo ti agadal. Tapno makaturpos ka mutten. Naggasat ta bakit? Tanadaan tay ti anak akas kadagiti anak ta. May sananaan anay aners ni Sheila nga anak ta. Ket ni mo tonton, naggraduaro ni ti kinainhinyero. Wen nga rod lakay. Umuna apagyamanan ta ti Diyos. Gaputa na paraburan ta iti nasisingpet nga anak. Agyaman akmot iti Diyos takasken ka tinagbalin nga asawak. Ne, oras syakmot Naparaburan ak itinapintas ka nasingput nga asawa. Ang amanya nga tamo ti plano ni Tonton lakay. Bakit? Amo ni Tonton no anya ti makapasayat kan kuana. Baybayan ta dagiti anak ta amang plano no anya man ti kayat na para iti masakbayan da. Sapay maikawa ak itata nagretiro tan adwa iti trabaho ta. Apay, nauma ka din na makakit-kita iti rupa kiti inal daw. Sika talaga. Apay ko maama-uma ak ngay. Madlagayam. Enjoyin takit iti biyag ta akadwa ta pay dagiti anak ta. Tainton mapanunot danton ti mangbukol iti bukod da a pamilya. Nakarkaron ton a maikawa ka. Mamang, papang, naawat ak iti nagaplayak iti banlasiw tao. Ha? Agpaiso, anak ko? Ay na, maragsakan kami para ken ka, anak ko. O kano nga iti ipapan mo? Inton umay pay abulan, papang.
Asikasok pa'y dagiti papeles ko iti papan ko. Kan masapul nga agresaynak pa iti pagtrab-trabahwak ita nga ospital. Ay, talaga ka di apanawan na kami na anak ko. Mamang, para matla kada tayo dahi tingar aramidak. Kaya't kayo nga ipaayan iti naging awa apa nagbiag. At damot pensyon me, anak ko. Umdas ka da kamin gan ni mamang mo day jay. Awan mo tirumba nga paggastusan me. Wan nga rod anak, kan saan arumbang asubadam dagiti na ipaaymikan ka. Obligasyon mi dayjay. Ngam saan nyo nga obligasyon nga anak ti agsubad. Basta ti kayat ko, maipaay ko amin apagragsakan nyo, mamang. Papang. Anak, umdasin ka da kami makita mi anasaya tinagbanagan yung anak mi. Dahil laang mo't ka titartari kagayan mi, anak ko. Katarigagay ko mat, maipaay ko amin apagragsakan nyo. Iso adi kayon agliday. Kanayon kayon to nga i-video call. Tapno kasla adakla ang dito Pilipinas. Kan adamot ni ading ko akad kaduhayo pa'y dito eh. Ay na anak ko, saan mo mat nga amon o niya ti plano ti kabsat mo? Ang mga nuinton madamdama, ibaganan tumutan nga agabroden. Awan dakas na, mamang. Di nasayaat. Tapno duwan to apagilyan ti pagpasyaran nyo. Basta aganad kanto iti papanam anak ko Kat sapay la kumata masarak am tumutan ti agbali na katako na hinay mo iti biyag. Anya? Ni papang mat. Wan mat anak ko, manuntitawan mo. Awan kan iti kalendaryo. Panawad mo ten, tapno maadaan kan iti bukod mo a pamilya. Mamang, no adda dumteng, di nasayaat. Ngam ita, ti focus ko ket ti agtrabaho para kada kayo a pamilya. Kumusta mo ti trabaho, tonton anak? Wan nga agpaiso anak. Sigurado nga gin-enjoy ka niya. Agresign nakton papang, mamang. Anya? Nay, apay ngay anak ko. Kunak man numayat ti kumpanya pagtrab-trabahawam ita. Mayat mata talaga mamang. Nga masapol nga agresign nak, taga-brood akon. Anya? Nay, kaano pa nag-apply ka anak ko? Huwin nga rod anak. Medyo nabayag mo tan papang, mamang. Kahit napagasatan akmat, ta nakapasakit ti interview, kan iti iso aminan. Iso naawat akon. Ay na, kun akon kat, panawan na tamatla ni tonton lakay. Katanya ngay nga rod, para mo't na iti pagsayaatan na. Nagabrod lang arudan ni manang mo. Ita, uray si ka, agabrod ka matan. Mamang, alakit nalagsak kami aparakan ka anak ko. Nga magandad kay ti sa di naman a lugar apapananyaw Medyo delikado pa ilang ti panahon ita. Iso nga agannad kayo. Di kay madanagan papang. Mamang, agannadak.
ikarik dayta. Kasla nakaon-on nagtipampanunutem, Lina. Balagip ko laang dagiti anak ta. Mangmanganda nga ta iti husto nga oras iti ayanda. Ni tonton launay, ang mga numabaybayan na moton ti bagina. Si kakit dimot. Kanain mo ti video call yo. Makit-kita mo dagiti anak mo. Apay ngagdanag ka ngay. Kastoy gayam, no addan bukod abiyag dagiti anak ta. Podno gayam jay kunada, amang rugi kayo adudwa kayo. Aglepas kayo adudwa latta. Katuan mo't bakit? Adan kabukbukudan abiyag dagiti anak ta. Agyaman takit di ata na saya tinagbanagan da. Hawad matkit di kat agyaman ta iti Diyos. Gapo ka dagito'y aparabor ana ipaay iti pamilyata. Pudno day talina. Kati kararag ta asapay kumatag na nayon ti kinaragsak tayo a pamilya. Kan ipaayan na ta kumapay ti at-atidog a panagbiag. Tapno makita tapay matadag ita agbalin niya apo ko ta. Bakit? Itamanang agpadan nga adda iti balasiw taaw dagiti anak mi. Nupay adda dagiti panawen amalidayan kami, gapu ta adayo dagiti anak mi, maragsakan kami latta, gapu iti nasayaat a nagbanaganda. Ken gapu iti parabor tinamarswa iti pamilyami. Kang runaan pay apagyamanak ti asawak, ken ipanpanakkel ko. Gapo ta iti likodan ti panagpaay na a janitor iti ado atawen, napagturpos na dagiti anak mi, kat agpadadan nga adda nasayaat apanggedan na. Umadanimatan ti panagpasyarmi iti pagilyan nga ayan damanang. Gapo ta dayta ti kang runaan nga arapaapda a mapasamak. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Lina. Pagayam ko Alina, umunay ti amin, agyaman kami iti impatulod mo apakasaritaan ti biagyo asang kapamilya. Makunak amaysa kayo apagwadan a pamilya. Katamok, anakaibati ti pakasaritaam iti inspirasyon ken adal kadagiti mang tartarabay iti programa tayo. Kararag ko asapay kuma taagtultuloy ti kinaragsakyo nang runa dagiti annakyo nga adda iti balasiw taaw. Alakastan pagayam ko ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugon iti dana tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi
naglaban